kuva Kongo yabona ubwigenge mu mwaka w'1960 yahise yinjira mu bihe by'akajagari byahinduye igihugu urubuga rw'intambara z'imbere mu gihugu n'ihangana mpuzamahanga. Ihirikwa ry'inzego z'ubukoloni, gusenyuka kw'ingabo zari zisanzweho no kubura ubuyobozi buhamye byatumye imitwe yitwaje intwari ivuka henshi, ivuka buri gihe. Mu gihe cy'intambara y'ubutita, Kongo yabaye nk'ikiraro kiri hagati y'inyungu za Leta Zunze Ubumwe za Amerika n'iz'Uburasirazuba buyobowe n'Abasoviyete. Muri urwo rujijo haje kuvamo amateka yo mu Bubiligi Jean Shikalamu, Abanyarwanda bise Shikalamu, umwe mu bacancuro bagize uruhare rukomeye mu mateka ya Kongo. Shikalamu, izina rye twaryumvaga mu makinamico tukiri bato tukarira. Niwe wamuhaye imbunda yafatanywe? Simbihakana. Wari uyikuye he? Nari narayiguze n'abasanziro ba Shikalamu. Ngo waba ufite amahembe y'inzovu? Hari kera. Ukoresha ubuhanga bwo kubeshya bihanditse kugira ngo wiyobane? Arambeshera. Nibyo. Wahaye Nyangezi imbunda ku gahato kugira ngo uzaje ubone uko umwaka amafaranga. Nyangezi se nibwo bimpamye? Ni ubwe. Yewe kugerageza abantu ni byiza. Urashaka kuvuga iki? Ibyo Nyangeza nzinza byose ndabyemeye. Ubu rero ngiye kugufunga. Ngo wamuhaye n'imashini ikora amafaranga? Ndayandi mahane ntera. Sinyira ibyo umaze kuvuga. Sinzi gusoma. Sinya. Ntacyo nari tutavuze. Ufunge bigeragezo. Ndiwasohora bigeragezo. Nicyo nongeraho nta kindi. Ariko ubanza uri umusazi. Unyita uko bishaka wanshikiriye. Ariko uziko ntegeka? Nta kindi ukora kirenze kumfunga. Nongere nkubaze, uri muzima? Ndi muzima rwose. Nagerageza abantu none ndababonye. Wagerageje bande? Abo nagerageze bari kungereza. Hari amasezerano se waba ufitanye na Nyangezi? Amasezerano akomeye cyane. Nkayahe? Mba Nyangezi iriya mbunda twari tumaze kwica umuntu, tumwambuye amafaranga menshi. Nicyo ni icyaha cya kabiri? Mwamwiciye iki? Mwamwiciye he? Twamwiciye Bukavu mu ndambara ya Shikalamu. Intambara ya Shikalamu benshi bumvaga itabaho, benshi bumvaga ituruka ikozemo, benshi bumvaga ari amagini wa mugani w'uyu mugabo. Gusa Jean Shikalamu yavukiye mu Bubiligi mu mwaka w'1929. Yageze muri Kongo Kinshasa akiri muto, atari umusirikare ahubwo ari umucuruzi n'umuhinzi mu ntara ya Kivu. Yabanye neza n'abakozi be, yiga Igiswahili, yigarurira icyizere cy'abaturage bamwe. Ubwo Kongo Kinshasa yabonaga ubwigenge tariki ya 30 Kamena 1960, ibintu byaje guhinduka. Iyicwa rya Patrice Lumumba tuzakubwira niba ubishaka ryaje gukurikirwa n'imvururu, imitwe yitwaje intwaro n'intambara yo kwitandukanya kwa Katanga iyobowe na Moise Chombe. Katanga yari ifite umutungo kamere mwinshi cyane cyane umuringa na kobari, kandi ibigo by'Ababiligi byari bifitemo inyungu zikomeye. Shikalamu yavuye ku murima ajya ku rugamba. Yinjiye mu gisirikare cya Katanga, abo bamwe mu bayobozi b'abacancuro b'Abanyaburayi bari bashyigikiye Chombe. Icyo gihe hari abandi bacancuro bazwi cyane barimo Mike Hall wayoboye umutwe wa 4 wa komando n'uwa 5 wa komando, ndetse na Bob Denard wayoboye umutwe wa 6 w'abakomando. Undi wari uzwi ni William Rip Robertson wigeze kuyobora umutwe w'Abanyakuba bahunze ubutegetsi bwa Castro Fidel. Shikalamu we yaje kumenyekana cyane ayoboye 10 komando, umutwe wari ugizwe n'Ababiligi, Abafaransa n'abahoze ari abajandarume ba Katanga. Mu mwaka w'1964 ubwo inyeshyamba za Simba zari zimaze gufata ibice byinshi by'igihugu, Chombe yaje kugaruka ku butegetsi agirwa minisitiri w'intebe kugira ngo agarure umutekano. Abacancuro bongeye guhabwa akazi ko kurwanya izo nyeshyamba. Muri Operation Dragon Rouge, abacancuro bafatanyije n'ingabo z'Ububiligi n'izindi zishyigikiwe na Amerika mu kubohora abanyamahanga bari barafashwe bugwate Stanleyville. Ibyo byabahesheje izina rikomeye nk'indwanyi zitavugirwamo, ariko binongera urwango rw'ababonaga ko Kongo ikiri mu maboko y'abanyamahanga. Mu mwaka w'1965 Mobutu Sese Seko yafashe ubutegetsi ahiritse Joseph Kasavubu. Yari afite umugambi wo gukora imitwe yose itamwumviraga no kugarura igihugu mu maboko y'ubuyobozi bumwe. Abacancuro n'abajandarume ba Katanga bari bakiri inyuma ya Chombe, biza kuba ikibazo gikomeye. Mu mwaka w'1966 haje kuba imvururu mu mujyi wa Kisangani nawe ushaka kwigenga, gusa birangira batsinzwe ariko ntibacika intege. Mu mwaka w'1967 ibintu byaje gufata indi ntera. Chombe yaje gushimutwa ari mu ndege ajyanwa muri Algeria, aho yagumye. Kongo isaba ko yajyanwa muri Kongo Kinshasa, ariko Algeria irabyanga. Gusa bamushyigikiye babifashe nk'ubugambanyi bwa Mobutu. Tariki ya 5 Nyakanga 1967 Shikalamu n'abacancuro be batangije imyivumbagatanyo. Byarayoboye abacancuro bagera ku 120 b'Ababiligi n'Abafaransa barimo Bob Denard,
Christian Tavernier n'abandi bari barabaye inkingi za gisirikare cya Katanga. Bari bafatanyije n'abajandarume ba Katanga basaga 1000. Batangiye bigarurira Kisangani, ariko ingabo za Mobutu zifashijwe na Amerika na CIA mu gutanga intwaro no gutwara abasirikare mu ndege zaje kubasubiza inyuma. Shiklam yafashe icyemezo gikomeye cyo kuva Kisangani, ayobora ingabo ze mu rugendo rurerure, baca mu mashyamba mu birometero birenga 500 niko kwerekeza Bukavu. Yari kumwe n'abasirikare be bose, imiryango yabo, abagore n'abana. Ibintu byatumye urugendo ruba rubi kandi rutoroshye nk'uko wabyibwira. I Bukavu, Shikaramu cyangwa Shikaramu yashakaga gushinga ibirindiro bishya no gutegereza ubufasha mpuzamahanga. Mu mezi hafi 3 yahamaze, umujyi wabaye indiri y'intambara zikomeye. Mobutu bwe yikurikirana iyo mirwano hafi, akoresha ingabo ze mu buryo bukomeye. Abaturage ba Bukavu barahazahariye, benshi barapfa, ibikorwa remezo birasenyuka. Ubufasha Shikaramu yari yizeye ntabwo bwigeze bugera ku rugero yifuzaga, kubera ko Amerika yari yamaze gufata icyemezo cyo gushyigikira Mobutu Sese Seko burundu. Ubwo byagaragaraga ko gutsindwa kwe kwegereje, Shikaramu yatangiye gushaka inzira yo kurokoka. Yifashishije umuhuza witwaga Bonta kugira ngo avugane na Mobutu. Yasabye ko we n'abacancuro bemererwa kunyura mu Rwanda bakerekeza i Burayi, kandi ko abajandarume ba Katanga batazigera bishwa mu gihe babasubiye iwabo. Yavuga ko nibaramuka batabyemeye ashobora guteza akavuyo gakomeye mu burasirazuba bwa Kongo kamara igihe kirekire. Nyuma y'imishyikirano myinshi yamaze igihe, yaje kwemererwa guhungira mu Rwanda. Ku ruhande rw'u Rwanda kuri ubwo Perezida Gregoire Kayibanda yisanze mu kibazo gikomeye cya diplomasi. Yabanje kwanga kubakira, ariko nyuma yemera kuba ubuhungiro bw'agateganyo. Mobutu yasabye ko bakoherezwa i Kinshasa bakaburanishwa, ndetse umubano w'ibihugu byombi urazamba. Nyuma y'amezi menshi y'ibiganiro birimo n'Ubufaransa bwakoraga rwihishwa, Shiklam n'abacancuro be baje koherezwa i Burayi mu mwaka wa 1968. Bamwe muri bo abasirikare bo muri Katanga baje gusubira iwabo, abandi bahungira muri Zambia. Gutsindwa kwa Shiklam n'iherezo ry'intambara ya Shikaramu kwabaye intsinzi ya politike kuri Mobutu. Yabyifashishije mu kwerekana ko ari umurinzi w'ubusugire bw'igihugu no mu gutangiza politike yahinduye Kongo Zaire. Yakuyeho amazina y'Icyongereza n'Igifaransa, ashimangira ubwenegihugu, ari nabwo yatangiraga intambara ku bantu bavuga ururimi rw'Ikinyarwanda tuzakubwira nayo. Gusa nanone gutsindwa kw'abacancuro ntabwo byahagaritse burundu ikoreshwa ryabo muri Kongo. Mu myaka ya 1990, ubwo ubutegetsi bwa Mobutu bwarimo bugenda bucika intege, hongeye kugaragara abacancuro n'imitwe y'abasirikare baturutse hanze. Mu kwezi ko Gushyingo gushyira Ukuboza 1996, habaye ishingwa ry'umutwe witwaga White Legion ku ruhare rutaziguye rw'inzego z'ubutasi z'Ubufaransa. Uwo mutwe wayoborwaga n'Umubirigi Christian Tavernier twigeze kukubwira, aho waje kwinjizwa mu gisirikare cy'ubutegetsi bwa Mobutu Sese Seko mu rwego rwo gushyigikira ingabo ze zari zihanganye n'imitwe yitwaje intwaro irimo RCD Goma. Mu kinyejana cya 21 kuva mu mwaka wa 2000 habayeho gukoresha abapilote bakodeshwa baturutse mu bihugu byahoze bigize Leta Zunze Ubumwe z'Abasoviyete, aho batwaraga indege z'intambara za Kongo zo mu bwoko bwa Sukhoi Su-25. Mu Ukuboza 2006, indege yari itwawe n'umunyabielorusi witwaga Rikotin yarahanutse. Muri Kamena 2007 nabwo indi Sukhoi Su-25 yari itwawe n'umunya-Ukraine witwaga Mokratov yaje guhanuka, bituma izo ndege zombi zibura. Abacancuro ba Romania muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo nabo baje kuba abasirikare b'inyongera bashyizweho n'ibigo byigenga bifite amasezerano n'ingabo za Leta ya Kongo, FARDC. Bafashwe mu mpera za Mutarama 2025 ubwo umujyi wa Goma wigarurirwaga n'umutwe wa M23 nabo bafatanyije. Abo bacancuro bavugaga ko ari abajyanama bunganira ingabo zisanzwe za Kongo. Habarurwaga abasirikare bagera ku 1000 bari bafite amasezerano n'ibigo bibiri byigenga. Abenshi bakomokaga mu Burayi bw'Iburasirazuba, kandi bamwe bavuga ko baturuka muri Romania. Hagati ya 400 na 900 bari bafite amasezerano n'ikigo cyitwa RALF, kandi benshi muri bo bahoze mu ngabo z'icyitwa French Foreign Legion. Uwitwaga Horacio Potra ufite inkomoko mu Bufaransa na Romania, ndetse nawe wigeze kuba mu ngabo za French Foreign Legion, niwe wari uyoboye uwo mutwe ukorana n'ingabo za Kongo. Mu Gushyingo 2022, RALF yasinyanye amasezerano na guverinoma ya Kongo ibinyujije mu kigo cyitwa Congo Protection. Amagana y'abahoze ari abasirikare n'abapolisi baje gukurwa muri Romania, maze abahanga mu by'ubukanishi n'ubwubatsi bakurwa muri Belarusi no muri Bulgaria, mu gihe abapilote bakuwe muri Algeria. Hari kandi abasirikare b'inyongera bagera kuri 20 bakoreshwaga n'ikigo Agemira cyanditswe muri Bulgaria, cyashinzwe n'Umufaransa witwaga Olivier Bazin. Abangaba bo
bari bashinzwe gusana no gufata neza ibikoresho bya gisirikare hamwe no gucuruza ibikoresho by'intambara. Olivier Bazin uzwi ku izina rya Colonel Mario amaze igihe kirekire agaragara mu bucuruzi mu bihugu bivuga ururimi rw'igifaransa byo muri Afurika kuva mu myaka y'1990, aho akorana n'abayobozi batandukanye bakora uyu mugabane. Muri 2022 Ajemira yasinyanye amasezerano na Kinshasa yo gusubiza ku murongo indege za gisirikare za Kongo zirimo indege 2 za Sukhoi z'Abarusiya n'indege 3 za Kajugujugu hamwe no gusana ibibuga by'indege bimwe na bimwe. By'umwihariko kino kigo cyari gifite inshingano zo gutanga inama ku buyobozi bw'ingabigoma ku bijyanye n'imitegurire n'ingamba zo guhangana n'umutwe wa M23. Ubwo bari bamaze gufatwa bagiye gutaha, umwe muri abo basirikare yaje kubwira Wiringoma ko akomoka mu Bufaransa. Aba bacancu bari bafite intwaro zikomeye, aho bayoboraga abasirikare ba Kongo bari bari mu modoka za gisirikare. Ku bijyanye n'imishahara, itangazamakuru ryatangaje ko abacancu bagera kuri 188 ahembwaga amadolari 5,000 ku kwezi, mu gihe umusirikare usanzwe wa Kongo yahembwaga hafi amadolari 100 ku kwezi. Congo Protection niyo yari umufatanyabikorwa wa Horatio Potra mu mujyi wa Goma. Mu biganiro byo kubarekura, abadiplomate ba Romania babagaragaje nk'abakozi b'ikigo cyigenga Congo Protection bafite amasezerano n'imiryango itandukanye, maze babonerwa uburenganzira bwo gusubiza iwabo banyuze mu Rwanda nk'uko byagenze kuri Shikaramu. Mu gihe cya none, amazina mashya y'abacancuro arimo n'aya ba rwiyemezamirimo b'abasirikare baturuka mu burengerazuba nka Eric Prince twakubwiye washinze sosiyete z'umutekano zikomeye ku isi, nabyo biri kuvuga muri Kongo. Nubwo ibikorwa bye bitabereye muri Kongo honyine, izina rye rihora riza mu biganiro ku ruhare rw'ibigo byigenga bya gisirikare mu ntambara zo muri Afurika no ku isi. Ibi byerekana ko uburyo bwo gukoresha abacancuro bwahinduye isura. Ntabwo ari imitwe yitwaje intwari itazwe gusa, ahubwo n'ibigo byanditswe byemewe n'amategeko mu bihugu byabyo, ariko bikora mu turere turimo amakimbirane, nabyo byahateye amatako. Kongo rero ni igihugu cyabaye nk'indorerwamo y'ibihe bitandukanye by'amateka y'abacancuro, kuva ku basirikare b'abanyaburayi barwaniraga inyungu z'amasosiyete y'ubucukuzi kugeza ku bigo byigenga by'umutekano bikorana n'ubutegetsi bwemewe. Iyo urebye amateka kuri Jean Shikaramu, Bob Denard, Marc Hore n'abandi bacancuro ba kera ukageza ku bigo byigenga byo muri kino gihe, ubona ko Kongo yakomeje kuba igicumbi cy'ihangana rishingiye ku mutungo kamere n'inyungu z'amahanga. Abacancuro bahindura amazina n'imiterere, ariko impamvu zibazana ziguma ari zimwe: intege nke z'inzego za leta, umutungo kamere ukomeye n'inyungu z'ibihugu bikomeye. Inkuru ya Shikaramu irerekana ko umuntu umwe ashobora kuba ikimenyetso cy'igihe, akava ku murima akinjira mu ntambara mpuzamahanga, akazasoza ari impunzi mu gihugu cy'abaturanyi. Irerekana kandi ko gutsindwa kwe kwafashije Mobutu gukomeza ubutegetsi bw'igihe kirekire, ariko hejuru ya byose itanga isomo ko igihe cyose igihugu kitiyubatse ku bumwe bw'ingabo zacyo kizahora kibona abacancuro nk'igisubizo cy'igihe gito, ariko amaherezo bakagisigira ibikomere birenze inyungu z'ako kanya. Komeza ugubwe neza kuri Jado Dukuze Official. Njye wumvaga nari Jado Dukuze.